ei vänta, kuule. Ei saa. See on kuiv. Hakkame suuga imema või? Kus on meil on? Ma ei ole vabada. Oi, siin on naisi küll. Aga paneme võid vahele või midagi või? Või läheb kaste kannudega, jah? Kas teisest august saab kütis kõtta? Siit hakkab kohe tulema, reisk. Vaata, et su kraan kinni on mees. Ah, hilja juba. Oi, ja see lendamine on... Tõesti, Ippa, see on nii tark tegu, kui sa nii teeks. Tõe, su ei ole ämbrit ka millegi võtta. Kiida. Jah. No proovige, hoidki üks kaste kannu ja ma filmin, see on liiga hea, et seda võtmata, et siin peab nalja saama. Oda, meil oli mingi leht. Aga ja vaatame, kuidas töötab. No nii ongi õige, mis te pobistate, kui üle tunni ei tangina. Õh, tunni! Juustab penderid. Kuidas meile olu, Ranno? Räme hea risk. Seda siit langid on viina pole vajagi. Kaifi saab kätte juba. Mine bussi veel sisse, see on hea risk. Ja möödunud on umbes minut ja ega ei olegi midagi, siin on Ippa lükka natuke seda lehterit vasakule poole, tundub, et sealt servastata pritsib kuidagi nagu natukene üle või sinna. Oot, nüüd pritsib veel rohkem. No jah. Jälle oleme päeva ilusti alustanud. Läbimõeldud tegevus. Siin on ülejäänd ahvikari. See mingis lootuses istub, aga nad üldse ei tea, mis praegu toimub. Inimesed trügivad lennukisse. Villu, mis plaaniga sa lähed selle lüppele? Lennata ja võtta kaasüppajatega kontakti füüsiliselt. Siia ronib praegu 10 või staar. Siit on nüüd seda ulatamist näha, kes võtab, see jääb kaamerasse. Sinu kiive, koolitus ulema.
See on ka aristokraatlik meelelahutus. Oote, tehke see laud korda. Tehke laud korda. Seda lauda ei saa enam korrastada. See oli hetkeline palang. Inspiratsioon hetkeline. Nii, väga ilus. Kuule, võta kuskilt alt poolt plaanist. Uhke kaader, mis sa saab. Ja jääger peale. Ärasmehed sinna võtavad napsu ilma lauast. Pink on ka kaunis. Mis sellel viga?